محمد أن تجعلنا من أمورنا وأمور المسلمين فرجا ومخرجا وتقضي حاجاتنا وحاجاتهم وتقضي حاجاتنا وحاجاتهم وتقضي حاجاتنا وحاجات الدنيا والآخرة. اللهم دبرنا وأهل إندونيسيا بأحسن التدبير. اللهم دبرنا وأهل كلمة بأحسن التدبير. اللهم دبرنا وأهل بنجرمسين بأحسن التدبير بما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا إلى حضرة النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب من. وقال رضي الله عنه: فصل في معنى الحقد ونتائجه وفضيلة العفو والرفق. Ini suatu fasal pada menyatakan atau pada menjelaskan arti hiqid, yaitu dendam, dan yang jadi daripada dendam, dan menyatakan kelebihan memaafkan kesalahan manusia, dan menyatakan kelebihan orang yang berperangai lemah lembut. Hanya ujar Imam Ghazali, ini fasal yaitu pertama menjelaskan masalah dendam. Yang kedua, yang bisa menimbulkan dendam itu apa? Yang gara-gara dendam tadi yaitu melahirkan sifat-sifat yang kada bagus. Contohnya seperti hasad. Nah, dan seterusnya pulang menjelaskan bahwasanya kelebihan orang yang memaafkan kesalahan manusia atau kesalahan orang, dan yaitu berperangai lemah lembut. Kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, "A'lam annal ghadaba idza lazima qawmuhu la'ajiza 'anit tashaffi fil hali raja'a ilal batini wahtaqana fasara hiqadan." Artinya ujar Imam Ghazali, ketahui olehmu bahwasanya seseorang yang berkehendak marah akan seseorang itu lazim menahan ia akan marahnya itu karena lemah daripada memukulkan marahnya itu pada ketika ia marah. Maka
jadi kembali ia marah ke dalam hati dan berhenti marahnya itu di dalam hati, maka yaitu jadi hiqid, yaitu jadi dendam di sini, yakni dinamakan marah yang kekal di dalam hati. Dan tetap ia marah tadi di dalam hati itu akan hikit, yaitu dendam. Dan makna hikit itu yaitu melazimkan sakit-sakit hati, bersakit-sakitan hati, dan melazimkan benci di dalam hati akan seseorang. Seakan seseorang yang dimarahinya akan dia itu, yakni adalah hikit itu yaitu yang jadi daripada marah. Nah, dan setengah daripada kejahatan yang di dalam hati yang dicela oleh Allah dan Rasulullah. Nah, jadinya orang dendam tadi gara-garanya apa? Gara-garanya marah. Nah, jadinya contoh kita dulu, kita buliki dulu. Nah, jadi orang marah tadi kenapa gerang dulu jadinya bersifat pemarah? Nih, karena apa? Karena sebab pemarah tadi yaitu kibir. Arti kibir tadi inya tadi sombong. Arti sombong tadi apa yo? Inya merasa bahwasanya inya ini berisi kemuliaan. Inya ini nah berisi kemuliaan. Ujar inya nih, arti kibir itu kan inya memandang dirinya mulia, orang tadi hina. Nah, ini kan adanya sombong tadi orang lain dan mengangkat dirinya, memuliakan dirinya baik dengan sifat macam-macam. Ya kalau. Nah, gara-gara kita pemarah ini sebenarnya kita ini sombong aja. Sombong merasa, nah arti sombong itu secara global artinya merasa seorang lebih mulia atau lebih baik daripada orang. Nah, itu dulu. Nah, apabila kita sudah merasa kita nih lebih baik daripada orang, lebih mulia daripada orang, ya kalau kita nih berarti kan kita merasa kita ini ada berisi apa-apa. Berarti kita ini diisi alim ampun kita, sugih ampun kita, tuha ampun kita. Artinya kita ini berisi sifat-sifat yang patut dimuliakan orang. Ya, paham dulu lah. Artinya nih kita berarti kayak itu ada mengakui seorang nih apa karena inya merasa dirinya lebih mulia daripada orang. Inya mulia, orang hina. Nah, apabila kita nih berpasang kita ini ada kisah. Kita ini merasa kita contoh alim, merasa kita alim ini kan sifat yang mulia, sifat Allah. Tak akui kita yang alim nih, kita yang alim. Nah, namanya kita nih bahasa kitanya kan memandang aku nih mulia daripada orang, berarti kan menghinakan orang, memuliakan dirinya. Nah, sedangkan orang yang berpasang ini tadi dirinya mulia, otomatisnya kada hendak dihinakan orang. Mau dihinakan orangnya marah. Kenapa? Karena berlawanan dengan kehendak inya. Ujar inya aku mulia daripada inya. Ujar iblis, ulun ya Allah yang lebih mulia daripada Adam. Ulun dijadikan daripada api, sedangkan inya dari tanah. Sangat marah. Artinya sepatutnya tadi bahwasanya orang tuh memuliakan inya. Ujar inya kada pantas aku ini dihinakan orang. Seandainya dihina orang. Nah, timbul marah. Nah, gara-gara berisi kisah nih pang kita nih, berarti artinya kita hilang akan kisah diri kita nih. Kita seandainya dicaci orang, misalnya dicaci maki orang, disambati orang, dianiaya orang, macam-macam loh contoh abah guru. Nah, tapi sidin sudah berpasang diri sidin kada ada berisi kisah, kada sangat. Nih, mun kita berisi kisah artinya berisi kemuliaan, aku nih patut dimuliakan orang. Kenapa orang yang memusuhi aku? Nah, sangit kena. Kenapa orang menyambati aku yo? Aku nih kada patut disambati orang, seharusnya aku nih dimuliakan orang. Sangit. Nah, ini pang timbul gara-gara mengaku seorang berisi kemuliaan. Nih, arti berisi kemuliaan menganggap seorang lebih mulia daripada orang.
Nah, berarti kan menuntut minta dimuliakan, kada hendak disambati orang, kada hendak dimusuhi orang, kada hendak disakiti orang, kada hendak timbul marah. Nah, apabila marah nih, ini sebenarnya hendak marah lawan orang. Tapi bahasanya kada tertulusakan marah tadi kepada orang yang menyambatinya, orang yang memukul orang yang menyakitinya. Kada tulus tadi kada kawan nih manukan amarahnya tadi, meluluskan amarahnya menyakiti orang tadi. Simpanlah marah ini ke dalam hati. Inilah namanya dendam. Berarti orang nih sangit benar orang menyimpan sangit lawan orang tadi, orang menghinakannya tadi. Nah, apabila nih orang dendam ini tadi yang bersakit atas saja aku dihina orang. Seandainya pantas, berarti seorang ini sudah bahasa kitanya menghinjik diri kita. Yang ada kisah ini Allah aja, yang ada kisah ini Allah aja. Nah, orang sekalinya orang menghinakan, melawankan. Berarti kan orang ini bahasa kita mengganiakan kita menenggelamkan diri. Kayak itu kalau orang menghinakan sangit kita lah, kada sangit karena kita nih sudah menghantak diri kita. Nah, di situ menghilangkan kisah diri kita nih yang iya. Berarti kan yang patut dimuliakan Allah, yang patut dimuliakan Rasulullah. Kita nih kada. Makanya kita pandangan tadi mulia orang daripada seorang. Nah, kayak itu dulu. Jadi dihilangkan. Makanya apabila orang hilang sudah kisah dirinya, apabila dipuji kada ambung, apabila dihina kada taseda. Kenapa? Karena patut dihinakan, patut disambati orang, patut disakiti orang. Ya kalau mudahan paham. Ini yang arti yang jeguru kita kada kawa apa-apa, kada diisi apa-apa. Jangan mengaku seorang lebih mulia daripada orang. Mudahan paham lah. Nah, di situ dulu. Gara-gara marah itu kan semalam sudah dijelaskan. Marah itu bahwasanya kibir. Muncul daripada sombong. Arti sombong tuh memandang seorang lebih mulia daripada orang. Itu tuh pangsalahnya. Seorang nih berpasang lebih mulia daripada orang, lebih baik daripada orang. Baik contoh yang sifat mulia alim tadi, sugih, tuha, jadi bos seandainya. Nah, kena yang di bawah seorang menagur yang kada alim, marah. Jadinya kada patut aku kayak ini. Aku kada patut dihina. Seharusnya aku dimuliakan orang. Nah, jadi hilangkan itu tadi dulu. Namun sudah hilang tuh nyaman sudah. Nah, berarti kan kada ada lagi kita tuh kiapa lagi. Coba lihat Rasulullah tuh lah. Disambati orang si tukang sihir, majnun, gila, sudah macam-macam melo, dianiaya orang, disakiti orang. Kenapa ya jadi sidin ini kada timbul marah? Karena sidin sudah merasa diri sidin tadi kada isi apa-apa. Kada isi apa-apa. Berarti yang berisi apa-apa Allah. Mun seorang kada ada diisi apa-apa, patut haja disambati orang, patut haja dihina orang, patut haja disakiti orang. Ya sidin ketika ditawak adalah marah, adalah dendam, kada juga. Patut pang seorang nih dijadikan orang kaya itu dihinakan orang, kada tersinggung. Coba kita merasa seorang alim, Allah nih berpasang sudah, Allah nih alim besi kemuliaan. Sambat orang sidin itu kada bisa juga baca kitab ya. Nah, sangit ulun. Kenapa? Karena ulun berpasang sudah ulun nih baisi kisah alim. Bahasa kitanya ulun lebih mulia daripada orang. Seharusnya ulun nih dimuliakan, kada patut ulun dihinakan orang. Ujar ulun kayak itu ya Allah nih. Nah, kayak itu mudahan paham dulu. Nah kayak itu panggilnya mun hendak bujur-bujur ya check up dulu. Kita haratan kita disambati orang, begarak kada kita nih. Artinya tersinggung kada, mun masih ada tersinggung masih ada cerita diri kita. Arti cerita diri kita berarti kita nih merasa kita nih ada beisi kelebihan, ada beisi kemuliaan yang ada patut dihinakan orang. Ini halus benar pian-piannya, ilmunya nih halus benar, maka diperhatikan pian gitu. Memati ini bahasa kitanya.
Ya kalau penyakit yang memati yang kada tahu kita timbul matinya jadi kita. Nah kayak itu Bang, kayak ibaratnya lah. Itu Bang. Nah, itu Bang bahasa kitanya. Nah, jadinya itu dulu diperhatikan. Mun seorang dihina orang begarak kada hati, mun sangit oh berarti merasa seorang ada bisik pemuliaan sudah ya kalau. Nah, karena pulang seandainya dipuji orang pulang dipuji orang seandainya. Nah, begarak kada hati ini merasa taambong, merasa senang benar. Oh, berarti kita nena ada bisik kisah. Nah, itu hilangkan dulu kisah diri kita. Nah, itu pentingnya kita tuh belajar tauhid dulu hanya merasuk ke tasawuf. Nah, itu Pak. Nah, gara-gara kita tadi merasa ada bisik kemuliaan, ujungnya aku kada patut dihinakan orang. Nah, menginya kada patut dihinakan orang berpasang dihinakan orang, disambati orang, disakiti orang. Nah, ya amnya marah. Pas marahnya tadi kada kawa melulusakan marahnya kepada orang yang menyambati tadi. Pas kembali marahnya tadi ke dalam hati, membungkut hati tadi bahasanya membungkut nih api tadi. Nah, sudah sangit bener orang tuh. Pokoknya sangit lawas nih menyimpan dendam sudah orang tadi. Nah, apabila orang tadi menyimpan dendam karena timbul macam-macam penyakit kena lahir daripada dendam tadi penyakit yang macam-macam. Nah, contoh dulu ujar sidin. Jadinya kan bahasanya dendam ini kada bagus ujar Rasulullah, dicela oleh Allah dan dicela oleh Rasulullah. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ujar sidin, al mu'min laisa bihaqu. Artinya bermula mukmin yang kamil, yaitu orang yang tiada di dalam hatinya itu hikit dendam kadada lagi. Artinya tiada di dalam hati orang yang beriman yang sempurna itu bersakit-sakitan hati akan seseorang dan tiada melazimkan benci di dalam hatinya akan seseorang. Nah, artinya al-mu'min kamil, artinya orang yang ma'rifah lawan Allah. Orang ini nama ma'rifah lawan Allah. Artinya kan bahasa kitanya orang yang ma'rifah lawan Allah nih kada lagi besi dendam. Ya pegerang orang ma'rifah lawan Allah nih. Nya bahwasanya bepasang sudah dirinya tadi kan sudah dah biar tabulik. Artinya inya nih bepasang yang berisi kemuliaan itu Allah. Seorang nih kada mulia, seorang nih kada berisi apa-apa. Kada berarti kan amun namanya seorang kada berisi apa-apa berarti patut saja dihinakan tadi. Patut saja disakiti orang. Ya kalau nah nipang jadi alim nipang ini ampun Allah pun seorang pang kadada pun seorang kadada kisah alimnya ampun orang nipang kenapa dipakayakan orang aja baju kealiman Allah. Ini baju kealiman Allah nih balagahnya baju kealiman. Baju kealiman Allah apa baju ini sekadar menceritakan alimnya Allah, sekadar menceritakan nih baju tadi kealiman Rasulullah. Yalah berarti seorang ini tetap kada jahil, tetap jahil. Berarti seorang ini kada ada bisi kemuliaan, berarti seorang ini patut aja tetap dihina. Makanya dzatiyah kita ini, arti dzatiyah kita ini tetap apa adanya. Artinya kada ada bisi apa-apa, dzatiyah kita ini tetap jahil, bahwasanya alim ini mendatang sekadar memelemakan, sekadar memudharakan, sekadar memperanakan kealiman Allah dan yang lainnya sugih gitu juga. Berarti yang mulia itu Allah. Berarti kita ini berpasang sudah kada mulia. Mun namanya kada mulia patut saja dihinakan orang. Nah, kada sangit kada. Nah, makanya amun orang sudah dihinakan orang pantas aku dihinakan orangnya. Karena aku sudah dasar bujur hina, dihinakan pulang dasar bujur nya. Bujur orang badina. Pian bongol kurai bujur. Karenanya sudah merasa kada alim tadi, alim pun orang. Nah, mengganiakan inya adalah tersimpan sangit tuh kadada. Nah, kadada dendam. Makanya ujar Rasulullah al-mu'min laisa bihaqudin. Orang yang ma'rifah lawan Allah, orang yang beriman yang sempurna yaitu ma'rifah lawan Allah, inya kadada lagi bisi sifat dendam. Contoh Rasulullah, kita melihat Rasulullah itu orang paling ma'rifah di alam semesta ini Rasulullah.
disambati orang kada apa-apa, kada bergerak sidin. Kalau disambati orang kan dihina, tersinggung, dimuliakan, taambung, kada nih, kada pangdah, sidin kada bergerak karena sidin merasa diri sidin ini kada ada kemuliaan. Yang kemuliaan ampun Allah sidin. Ampun Allah, yang disakiti orang, disambati orang, dimacam-macam orang sidin. Nah kada apa-apa. Nah kada ada sidin dendam adalah sidin yang orang meludahi setiap lalu. Ada garing udah nggak datangi pang masak ketulahan nih kamu kada adalah tapi sidin ahlak kada apa mencari ini sidin tawak orang adalah bungol ketulahan nih kamu kada adalah tapi Allah mahdil qaum ya adalah nak ada bang patut sidin ini merasa patut dihinakan. Nah ini akhlak Rasulullah pada sidin orang mulia tapi sidin merasa kada ada isi kemuliaan. Nah ini yang makna guru tuh kada kawaba apa-apa kada isi apa-apa nih nah jadi mantapakan di hati ini nah seorang ini kada isi apa-apa ya berarti yang kawaba apa-apa nih ampun orang yang patut dipuji berarti orang berarti panah nih contoh orang memuji ulun pian alim dulu lah ulun sudah merasa diri ulun belokkan panah nih kepada Rasulullah atau kepada Allah nah kayak itulah nah kayak itu dahan paham nah kayak itulah ya sayyidina. Dan apabila tetap hikit itu di dalam hati artinya nih dendam menyimpan sangit tadi lawan orang nih. Nah apabila tetap hikit itu di dalam hati seseorang maka jadi daripada itu 8 kejahatan di dalam hati. Nah orangnya sudah sangit lawas dah. Akunya kada patut dihina, kada patut disakiti orang. Sangitnya lawan orang yang menghinakan tadi. Nah, karena yang pertama timbul daripada itu tadi, yaitu jadi daripada hikit tadi hasad. Nah, dengki yakni akan seseorang yang lagi akan datang karena bicara masalah hasad dan kecelaan itu tersebut di dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hasad kenanya. Arti hasad tuh kenanya lah melihat orang tadi lah contoh orang tuh yang disangitinya yang didendaminya nanya sangat orang tadi apabila orang tadi dapat nikmat kada senangnya orang tuh dapat nikmat kada senangnya hendak benar nikmat tuh hilang daripada orang kada hendak. Nah apabila orang tuh kena dapat bala hatinya nih senang benar. Nah itu tandanya tanda orang hasad. Nah jadinya kita kena kita periksa check up nih mun aku nih melihat orang nyaman amun kada nyaman hati kok berarti aku ada hasad kena diri ya kalau kada nyaman nih melihat orang lebih daripada seorang. Nah kayak itu. Yang kedua ujar sidin yang dari melahirkan daripada dendam tadi yaitu at-tashmit yakni suka mata akan musuh yang kena bala atau mendapat kejahatan ya tadi. Nah orang yang dimarahinya tadi orang yang dendami tadi dapat bala contohnya tabrakan masa mudahannya sajur mati ya oh my mengkawainya sekampungan berseruan berselamatan kita alhamdulillah sidin tuh tabrakan oh my bahasa kitanya lah sangit bener pang dendam ya pak oke lah itulah orang dendam lah cuma di film-film sebenarnya jadi pelajaran kita tuh ya kalau orang hasad tuh ya pak kayak itu panggilnya katuju benar hendak mencari tahu orang tuh ya nah itu panggilnya. Nah itu yang kedua at-tashmit. Nah dan melahirkan daripada dendam tadi yang ketiga apa sidin tadi tahajur yaitu tiada berteguran dengan musuh tadi. Nah ini pang menyambati kadang lagi berteguran biar besampuk nena besampuk baho mana berteguran. Kenapa? Karena sudah dendam dah. Nah kada bagus kalau. Nah keempat sidin jadi daripada hik itu berpaling daripada seseorang dengan menghinakan. Nah karena menghinakan orang tuh aja kita. Apakah walaupun nya tuh bagus kena contohnya menyumbang banyak menyumbang maulid seandainya 1 juta kamu tahulah ria juanya. Nah nyambat orangnya nya tanda orang anak itu karena mengocek-ngocek kemaluan orang itu panggil. Nah kena gitu bang sudah ini nah kita nih artinya kan menembakkan ya bila menembakkan peluru nih kepada diri kita jangan meneliti orang nyatu hasad jangan kada usah kita nih ada kada hasad lawan orang tuh ada kada kita nih yang bersifat yang kada bagus kayak ini ada nah kayak itu sudah
Dan kalimat yang daripada hikit tadi apa aja Sayyidin? Bahwa mengata ia akan seseorang dengan barang yang tiada diharuskan oleh syarak. Nih menyebut-nyebut apa? Yaitu seperti mengumpat akan seseorang dan membuka akan rahasia seseorang yang barang sebagainya. Ketujuh menguyak-nguyak kekurangan orangnya sudah sangat lawas pangdah. Nah terus saja. Dan keenam jadi daripada hikit itu bahwa ia menghikayatkan akan kelakuan seseorang dengan mempersanda-sanda akan dia dengan mengojok-ngojokkan akan, artinya mengulut-ulut orang mah. Kamu coba lihat ya, itu tenangnya berjalan kayak buri titik lo aja. Nah, di hulut-hulutnya tebangna, di hulut-hulutnya. Ibaratnya contoh lah, ampun maaf lah, contoh akan aja sekedar aja. Coba lihat. Di hulut-hulutnya karena orang jadi. Di hulut-hulutnya lihat, ampun coba ini ulun ini sudah sakit kawan orang ini menceritakan kekurangan orang itu dendam ada bagus yang orang kekurangan memang dasar bujur kan orang tuh dasar ada kekurangan disambatnya kan sebenarnya kan ada patut disambat nah contoh seandainya apa ya kalau ini nah kita membersihkan hati nih bergamatan lagi nah terus dan ketujuh jisidin lahir daripada hikit itu bahwa inya tadi menyebut akan seseorang menyebut akan seseorang dengan memalui akan dia karena memalukan orang aja dan barang sebagainya tiap-tiap yang menyakiti akan badan karena bisa menyakiti orang gara-gara dendam karena memukul orang gara-gara dendam karena bisa menyakiti hati orang padas pandiran di padas pada sebenarnya. Dan kedelapan jadi daripada hikit itu bahwa menegahkan seseorang daripada haknya seperti menegahkan daripada berbuat kebajikan akan kerabat kena akan keluarga kada kebaikan lagi dah. Nah kada kebaikan lagi bahasa kitanya nih sebab hikit akan dia itu dan seperti menegahkan daripada membayar hutang kada hendak lagi bayar hutang padahal hutangan orang nih sebab hikit akan dia itu seperti menegahkan daripada mengembalikan harta orang yang dizalim daripadanya. Nah sama juga nih sebab hikit iya dan barang sebagainya dan sekalian yang delapan itu yaitu sifat kejahatan di dalam hati yang jadi sekalian itu daripada dendam yakni daripada bersakitan hati akan seseorang dan melazimkan akan seseorang yang sekalian itu haram yang ditegahkan oleh syarak. Nah itu aja. Ini 8 lahir daripada yang lahir daripada orang dendam tadi. Nah, gara-garanya itu kan kita ini juga pengbahasa kitanya yang tadi pemarah tadi. Nah, pemarah tadi itu yang dihilangkan sebab marah tadi merasakan tadi lebih baik daripada orang, lebih mulia daripada orang. Mun namanya inya berpasang sudah inya lebih mulia daripada orang berarti inya kada patut dihinakan, kada patut disakiti. Nah, ya kada patut. Nah, berarti kan timbulnya marah. Nah, marah ini kada tetulusakan memarahi orang yang tersimpan di dalam hati. Namun orang sudah berkekalan di hatinya tadi menyimpan marah lawan orang yaitu hasad yaitu karena bahasa kitanya men orang ada dapat bala senang inya tadi. Nah, karena kada betaguran karena menguya-nguya kekurangan orang dan yang lain-lainnya. Nah, gara-garanya itu berarti kita obati tadi hilangkan kisah diri dulu. Hilangkan kisah diri berarti aku ini kadada isi apa-apa itu namanya aku kadada isi apa-apa kemuliaannya aku berarti aku kada mulia berarti yang mulia orang berarti makanya Imam Ghazali melihat orang mulia orang daripada seorang berarti namanya seorang kada mulia patutlah dihinakan patutkah disambati orang patutkah disakiti orang patut berarti lah namanya patut adalah timbul sang kada namanya alim ini kehilangkan diri kepada Rasulullah. Kenapa? Ujarnya yang alimnya Rasulullah. Datunya. Nah, itu hilang capatnya nih kada dari isi kisah diri itu kada ada. Yang disambati orang kadi apa orang kada ada lagi yang ujarnya aku kada bisa kemuliaan yang mulia ini datu. Nah, itu
awak datu, kulit datu berarti nampur datu. Yalah. Nah kayak itu aja. Nah jadinya kita cek apa ya lagi dah. Seandainya kita kena disambati orang, yang dari disambati orang tersinggung ada. Kita ini apabila dipuji orang tambung nggak ada. Nah itu cek upnya kan. Nah supaya kita ini jangan ada menyimpan, ada tak ambil sifat kemuliaan Allah. Tak ambil namanya maling ya, yuk pastikan di penjara orang. Nah kalau kayak itu sudahlah, mudah-mudahan paham itu. Gara-garanya sombong, makanya kan iblis, coba sejarah iblis tadi kan asalnya kan ini nih, ujar Allah usjudu li Adam, sujud ikam lawan Nabi Adam. Jadinya kada hendak ya Allah ulun sujud, ulun lebih mulia daripada Adam. Ulun lebih mulia daripada Adam, ulun dijadikan dari api, ini dijadikan daripada tanah. Seharusnya inya memuliakan ulun. Nah kalau sangit nih gara-gara bisi kemuliaan pang, kada patut ulun yang memuliakan inya. Ya kalau ada patut ulun yang timbul sangit, bah sudah sangit, nah timbul dendam, hawas sih kan. Pokoknya ulun berjanji ya Allah ini jangan matiakan ulun kecuali ulun nih hendak menjerumuskan anak cucu Adam. Kalau dengki benar, nah ya timbul kena dengki, ya menyuruh makan buah khuldi. Sampai zaman kayak ini, pokoknya kada hendak benar iblis tuh nah orang nih bahasa kitanya para klon Allah, kada hendak benarnya. Nah kayak itu panggil jadinya jangan kita kayak itu sifat iblis tadi. Nah ini gara-gara ngisi kemuliaan. Nah sudah terus lagi. Dan adapun jisilin kelebihan yang kedua, adapun kelebihan memaafkan kesalahan manusia, maka yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, khudzil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Artinya ambil olehmu, ujar Allah taala, akan kemaafan kesalahan orang. Nah ini bisa juga ini tadi nih, supaya kita jangan dendam. Bahasa kitanya orang nih menyakiti seorang, orang menyambati seorang, maapakan sudah, kada ada lagi dah, kada ada lagi pesimpan dendam, kada ada lagi lah. Satu sudah, khudzil afwa, ambil kemaafan. Mun hendak dua pang orang bersalah lawan kita, wa'mur bil 'urfi, suruh dengan kebaikan, artinya nasihatinya. Jangan lagi lah ikam kayak ini, nanti aku maapakan jikam, tapi jangan lagi diulangi lah, boleh kita menasihatikan orang. Nah kayak itu. Wa'rid 'anil jahilin, dan berpaling daripada orang yang jahil. Artinya nih orang menyambati, orang menyakiti lawan kita tuh jangan dilawani. Nah kayak itulah artinya ujar wa'rid 'anil jahilin, jangan dilawani. Orang jahat dibalas jahat, jangan. Orang jahat tapi dibalas dengan kebaikan. Itu Rasulullah, itu wali-wali, makanya Allah maghfir li ummati sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan. Nah itu jisidin tadi nah artinya. Nah dan suruh olehmu akan manusia dengan berbuat kebajikan engkau daripada kejahatan orang yang jahil itu jisidin. Nah itu sebuting kelebihannya tadi nih. Berarti kan Allah menyuruh orang untuk mengkawal kita nih, nah orang bersalah dan kita ampuni aja, maafi aja sudah. Seperti sifat-sifat Rasulullah, seperti sifat-sifat wali-wali Allah. Nah paling itu. Kita mengkawalah bagaimana menuruti akhlak Rasulullah, menuruti akhlak wali. Nah itu lagi dah. Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad. Ya Allah ampuni umat Nabi Muhammad. Jangan sawatnya berdosa, jangan sawat dosanya sebawa mati, jangan ampuni. Makanya kan sudah semalam loh bahwasanya Rasulullah ini syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku ujar Rasulullah, kusediakan bagi orang-orang yang berdosa besar. Sampai-sampai Rasulullah tuh setiap pagi memintakan ampun sagan umat sidin. Setiap sore pulang memintakan ampun kita umat Rasulullah. Orang bersalah, Rasulullah perhatian benar. Orang berdosa tuh nah sidin mah urusakan benar Allah. Kita kada rela lawan orang kita kada lalu adab kita lawan Rasulullah. Nah, dan lagi firman Allah Subhanahu wa taala wa anta'fu aqrabu littaqwa. Artinya dan
memaafkan kesalahan manusia itu, yaitulah yang terlebih hampir bagi takut akan Allah. Nah, artinya mun orang tuh dasar bujur-bujur takwa, apa yang disuruh Allah nih? Apa ini tadi katujuh mengamalkan memaafkan orang sesuai dengan Allah, bersifat sifat Allah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam nih, kelebihan orang memaafkan nih, salasun walladzina nafsi biyadihi in kunta halafan la halaftu alaihinna ma naqasa malun min sadaqatin fatasaddaqu afa rajulun an mazlamatin yabtagi biha wajhallah ta'ala illa zadahullahu biha izzan yawmal qiyamah wala fataha rajulun ala nafsihi babal mas'alatin illa fatahallahu alaihi babal faqri. Jadi ujar Rasulullah artinya bermula tiga perkara jisidin dan demi Tuhan yang menjadikan ia akan diriku dengan kudratnya, dengan kudratnya bahwa adalah aku bersumpah atasnya. Artinya aku bersumpah nih dasar bujur ya, apalagi Rasul itu bersumpah dah. Ujar Rasul aku bersumpah jasidin. Yang pertama jasidin tadi tiada dikurangkan sedekah itu akan harta. Artinya kita bersedekah itu kadang mengurangi harta, maka beri olehmu akan sedekah. Nah, jadinya kan ujar Rasulullah tadi mana qasa malun min sadaqatin, bahwasanya mun kita bersedekah itu kadang mengurangi harta. Artinya memang pada johir kita kurang pang harta. Sebenarnya apa yang kita sumbang tadi itulah harta kita yang di negeri akhirat. Artinya yang bujur-bujur harta ampun kita itu yang mana ya? Yang kita sumbangkan, yang kita bariakan ya, contoh baju kita barikan orang, itu karena kita yang memakai. Yang apa makanan yang kita makani orang, minuman, nah itu yang harta bujur-bujur ampun kita yang sudah kita kirim ke negeri akhirat. Yang kita tinggal nih pang belum tentu lagi bisa ampun anak kena mewaris, bisa bini, bisa orang, nah belum tentu kita menikmati. Artinya ujar kadeda mengurangi sedekah tadi, bahwasanya mengurangi harta daripada sedekah, maka bersedekahlah oleh kalian. Memang berkurang lah, bisa juga kena bahasanya diberkahi Allah sedekah kita, gara-gara nih kita bersedekah harta kita kena berberkah bisa aja. Nah ini yang ianya nah, wala afa rajulun an mazlamatin yabtaghi biha wajhallah illa zadahullahu biha izzat yaumal qiyamah. Yang kedua jasidin tiada memaafkan seseorang daripada kesalahan orang yang menzalim akan dia karena ia berkehendak dengan dia, karena Allah Ta'ala melainkan menambahi akan dia oleh Allah Ta'ala dengan dia akan kemuliaan kena di dalam akhirat. Nanya mun orang itu nalah sifat pemaaf, memaafkan terus lawan orang-orang tuh yang dimuliakan Allah kena di hari kiamat. Di sana kada usah gini, di sana orang tuh nambah akhlak kalau pemaaf benar. Orang tuh di dunia aja dimuliakan orang aja di dunia dimuliakan orang tuh dasar bujur. Ya coba lihat saya saman ya Pak. Artinya nama sidin terus ada, sifat sidin ini terus ada, akhlak sidin terus ada. Kenapa? Gara-gara sidin tadi katujuh mengalah lawan orang, katujuh memaafkan kesalahan orang. Kayak itu Pak. Nah, mun kita tuh nah hendak mulia aja, maafkan aja sudah aja loh orang tuh. Ya kan semalam sudah bakalah di dunia, hakikatnya menang kita di akhirat. Dan ketiga ujar sidin tiada membukakan seorang laki-laki itu akan pintu minta akan sesuatu daripada orang, melainkan membukakan Allah atasnya akan pintu kefakiran. Nah, mun orang adalah katujuh minta-minta. Orangnya katujuh minta-minta nih, kada merasa cukup apa yang diberikan Allah, kada qanaahnya, berarti itu orang tadi itu mewarisi fakir terus. Kada usah secara johir aja orang minta, kan berartinya berhajat kepada sesuatu, berartinya merasa kurang terus, merasa kurang, berartinya kada merasa dirinya itu sugih. Kan bahwasanya di hadis Rasulullah innal ginaun nafas, sesungguhnya orang yang kaya diri, arti kaya diri tadi merasa cukup apa yang diberikan Allah.
merasa cukup sudah, ini kan cukupnya. Nah, mun orang tuh merasa cukup, artinya memandang apa yang diberikan Allah sudah nikmat. Coba orang walaupun gajinya ampun maaf semiliar sehari, tapi merasa kurang, berarti kan berhajat kepada lebih, berarti pakir, berhajat lebih, pakir kadeda bahasa kitanya kadeda merasa senang terus, merasa kurang, kecuali kan hatta zuru tumul maqabir. Nah, sudah itulah kelebihannya nih. Orang memaafkan tadi sudah, ini lebihnya aja. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ujar sedin, at-tawadhu la yazidul 'abdu illa rafa'allahu yasid. Fatawadda'u yarfa'kumullahu wal 'afu la yazidul 'abdu illa izzan fa'fu ya'izzukumullahu wa sadaqatu la tazidul mal illa kasratan fatasaddaqu yarhamukumullah. Artinya ujar Rasulullah, diri itu biasanya at-tawadhu hanya merendahkan diri itu tidak menambahi akan seseorang hamba Allah melainkan ketinggian. Nah, maka rendahkan olehmu akan diri kamu, niscaya mengangkatkan Allah akan derajat ketinggian kamu. Nah, artinya orang tawadhu, coba lihat almarhum guru yang di bawah sidin tawadhu benar dari sidin. Ulun melihatlah video-video sidin lalu kada dalo yang maaf lah yang kayak berjalan tuh kayak orang anu tukang lah. Ini ada sidin tuh maaf lah. Nah, sidin tuh kada ada yang sidin. Tapi sidin membawa akhlak, kada merasa alim nih ampun sidin. Kada merasa sidin bahwasanya sidin merasa mulia orang dari seorang, baikan orang dari seorang. Makanya sidin tadi bersifat tawadhu, merasa kada basic orang ini mantap pangdalah. Sidin itu mantap, pian sudah mantap tuh nama artiakan kada ada beisi apa-apa tuh mantap benar. Kada kawaba apa-apa, kada beisi apa-apa. Jadi sidin itu makanya sidin jadi guru lah aja sidin. Jadi murid aja belum lagi aja sidin. Belum jadi murid aja kada kawa lagi. Kada kawa sempurna jadi murid. Apalagi sidin jadi guru, tapi sidin mau disambut orang guru karena apa tapi asal jangan kita merasa kita nih patut jadi guru. Makanya ujar sidin yang bujur jadi guru yaitu huwa habibuna sayyidina Muhammad. Yang bujur murabbi, laula murabbi ma'araftu rabbi. Siapa orangnya? Jikalau kadada guru, kada kenal aku lawan Tuhan. Siapa? Yaitu Rasulullah aja. Kita ini pang jadi guru, ya sidin encaannya jadi guru. Berarti kan sidin itu merajari. Nah, janganlah tak akui jadi guru. Mun kita tak akui jadi guru, bolak-balik fotokopi. Burit pulang tambahin sekitarnya. Nah, merasa seorang patut dimuliakan, orang kena menghinakan sangit kena kutulahan 7 turunan yang kena gara-gara merasa ada diri ini alim. Jadi mengkawa jangan begamatan. Coba sebenarnya di diri guru tuh yang luar biasa akhlak tuh pelajaran bahasanya lisanul hal tuh aula min lisanil maqal. Lisanul hal nih melihat sidin artinya nih kelakuan sidin apa sidin itu menunjukkan sebenarnya pelajaran tuh lebih utama daripada sidin langsung mengucapkan. Sidin tuh langsung gawinya pian. Sidin memadahi orang tuh langsung gawe kada langsung muntung kada sidin. Itu yang lebih utama kita melihat yang pelajaran bahasa kitanya itu ahlak sidin ummah dasar bujur nampak sebijian Rasulullah. Jadinya ulun malam tadi kan ziarah ke Sompol Gang Taufik kawalan disediakan orang. Jadinya sidin berkisah Habib tuh berkisah sidin aneh juga datang serunganan Habib tuh biar padahal tuh jam berapa yuk jam 3 kayak setengah 3 kah nah setengah 3 malam di Sompol kami Sompol padahal kami ya nih ziarah berapa orang datang Habib nih tapi aneh sidin pandir
Kita ambil situ ceritanya, Jisidin aku ziarah ke makam guru Zuhdi Jisidin di Banjarmasin, guru Zuhdi Nur kah Jisidin. Julun pian dari mana Bib? Dari Lawang Jisidin, Malang. Aku bahasa kitanya Jisidin kan ada keluarga lawan Habib Muhammad Ba'bud Jisidin. Jadinya kan Jisidin potongan biasanya jaket lepes tuh kayak itu aja. Jadinya Jisidin berkisah, aku Jisidin ziarah ke makam guru Zuhdi Jisidin. Sekalinya Jisidin ada orang ini menyurungi kopi wadai. Kopi ini pada aku minum Jisidin. Bah sudah balik pandang Jisidin kemana? Bertambah pulang siapa menambahi Jisidin. Aku yakin Jisidin itu guru Zuhdi itu Jisidin walinya Allah Subhanahu wa taala. Itu wali orang tuh Jisidin. Wali Jisidin tuh. Jisidin kada menutup kemungkinan yang menyuruhi Jisidin kopi itu guru. Lah kada menutup Jisidin kada kenal nih orang Malang ya Pak. Kada tahu Jisidin. Nah, kada menutup kemungkinan yang menyuruh itu almarhum guru. Ujar yang menyurungi kopi itu aja pian lah di sini aja pian begana. Kayak itu aja. Pian di sini aja begana. Jisidin aku yakin Jisidin bahasa kitanya walinya Allah Subhanahu wa taala. Apalagi Jisidin yang sekumpul nih Jisidin jangan sembarangan Jisidin. Ini luar biasa kutubnya Jisidin. Datuk bagul aku kata juga sih. Aku bergeretek Jisidin di dalam hati. Aku hendak melihat Datuk bagul mana gara orang. Datang Jisidin orang berjubah hitam Jisidin. Pas aku berselaman Jisidin, berselaman kayak ini kada ada ini. Kada ada tulangnya. Jisidin Nabi Haidir Jisidin. Yakin aja lawan Habib tuh juriat Rasulullah orang nih lawan juga kada pernah tetamu di Banjarmasin Habibnya tuh. Nah, alhamdulillah kan Sidin meyakinkan bahwa kita tuh berparak lawan wali-wali itu. Nah di situ ya. Nah coba lihat tuh orang wali-wali itu dasar bujur menceritakan sifat Rasulullah. Sidin tuh mantap sudah kada ada isi apa-apa. Makanya arti tawadhu itu kan ingatkanlah. Arti tawadhu kan kada ada merasa seorang ini berisi kisah mulia. Kada ada. Masih kita menyimpan merendahkan diri, ada kealiman tapi menyimpan itu namanya bukan tawadhu. Arti tawadhu itu mengaku seorang ini kada ada berisi apa-apa. Yang alim kurang, yang sugih kurang, yang kuat kurang. Ya kalau seorang ini pang sifat seorang hamba. Makanya tahaqqaq bi awsafiqa yumiddaka bi awsafi. Gitu loh, ya guru lah. Nah orang tawadhu itu pian dimuliakan Allah di dunia aja dimuliakan Allah. Ya kalau mau dan melihat luar biasa bang piannya tak ada sudah pian tahu dah almarhum guru tuh luar biasanya kayak itu bang sifat Sidin yang dikenang-kenang orang bahwasanya yang diambil orang pelajaran itu akhlak Sidin. Mun alim banyak alim banyak tapi yang berakhlak sedikit. Nah itu mana? Yang berujur-bujur berakhlak sedikit benar. Nah itu mana? Nah kayak itu mana? Makanya ujar Sidin lah akhlak lebih utamalah Sidin. Akhlak lebih utama Sidin. Sidin pasti menasihati akhlak Sidin. Sidin akhlak lah Sidin gitu bang. Turuti akhlak Sidin. Nah itu bang menasihati nih. Mun alim banyak tapi akhlak Sidin. Nah, sudahlah, sudah artinya at-tawadhu la yazidul abdu illa rafa'allahu Sidin. Artinya orang yang tawadhu tadi kada bertambahnya seseorang hamba tadi kecuali Allah angkatnya tadi kemuliaannya. Artinya diangkat Allahnya tadi dimuliakan Allahnya tadi dalam dunia dan di dalam akhirat. Wal afu la yazidul abdu illa izzatna. Artinya Sidin orang yang pemaaf, orang yang bersifat pemaaf tadi kada bertambahnya tadi hamba tadi kecuali inya mulia dia orang pemaaf tadi nih. Isa adalah katalah. Pemaaf lah. Nah, coba bahasa artinya merendahkan diri itu tiada menambah akan seseorang hamba melainkan ketinggian, maka rendahkan olehmu oleh kamu dan sedekah ampun maaf dunia akhirat. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub fa'lam annahu la ilaha illallah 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 la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah. محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، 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 سبحان الله بحمده. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل واصل وهدي وبلغ خيرات بفضلك وبركاته سائر شيخنا هاتنا وقرأنا بالله صلى الله عليه وسلم. فاطمة الزهراء بنت محمد الزيني بن عبد خصوصا إلى روح المرحوم Kiai Haji